Kochany Danielu, jeszcze niedawno byliśmy dziećmi biegającymi beztrosko ze swoimi marzeniami. Dziś mija 6 pięknych i cudownych lat, odkąd jesteśmy razem. 6 lat przepełnionych uśmiechem, miłością, radością, długimi rozmowami czy milionem wysłanych do siebie SMS-ów. W ciągu tych 6 lat bywało różnie, jak to w życiu. Raz świeciło słońce, a raz padał deszcz. Jednak Ty zawsze byłeś przy mnie, zawsze we mnie wierzyłeś i napawałeś mnie optymizmem, za co Ci dziękuję. Nie potrafię w słowach opisać mojej miłości do Ciebie. Powodów, dla których szaleję za Tobą, są tysiące. Chciałabym jednak za kilka z nich Ci podziękować. Chwile spędzone razem na zawsze pozostaną w mojej pamięci. Wspólne wakacje, wyjazdy, czy choćby zwykła popołudniowa kawa. Dziękuję Ci za to. Cierpliwość. Bóg wyposażył Cię w ogromne jej pokłady. Wiele razy doprowadzałam swoim zachowaniem do kresu jej wytrzymałości, a Ty mimo to dalej mnie kochasz i potrafisz mnie czule przytulić. Za to z całego serca Ci dziękuję. Wspólne pasje. Dzięki Twojemu zamiłowaniu do sportu ja również stałam się bardziej aktywna. Zaczęłam biegać i ćwiczyć, dzięki czemu wspólnie możemy pokonywać kilometry i pokonywać swoje słabości. Dziękuję, że mnie zmobilizowałeś i dalej to robisz. Troska. Poprzez Twoje gesty i słowa czuję się bezpieczna. Dziękuję Ci za czułe i troskliwe słówka wypowiadane każdego dnia. Dziękuję Ci za to, że potrafisz mnie przytulić wtedy, gdy tego potrzebuję. Chęć pomagania. Jesteś moim aniołem, który zjawia się zawsze wtedy, gdy go potrzebuję. Jestem spokojna, bo wiem, że mogę zawsze na Ciebie liczyć i nigdy nie zostanę sama z obowiązkami, którym trzeba sprostać. Dziękuję Ci za to, że mi pomagasz, gotujesz, sprzątasz, a czasem i wycinasz. Dziękuję. W tym wspaniałym dniu, w którym rozpoczynamy naszą wspólną drogę przez życie, obiecuję Ci, że postaram się być najlepszą żoną i matką pod słońcem. Stworzę dom, do którego zawsze będziesz chciał wracać. Będę troszczyła się o Ciebie każdego dnia, przygotowywała smaczne posiłki, przytulała, całowała, podziwiała i wspierała. Będę z Tobą aktywnie spędzała czas i trzymała kciuki za Twoje mecze. Będę z Tobą na dobre i na złe. I nie opuszczę Cię nigdy. Za co Ci dziękuję, kochanie, już wiesz. Ale dzisiaj są także Twoje urodziny i chciałabym Ci złożyć życzenia. Przede wszystkim życzę Ci, żebyś był zawsze zdrowy, żeby Cię żadna choroba nie dopadła, abyś każdego dnia był radosny, szczęśliwy, abyś każdego dnia się uśmiechał, aby każdy dzień Twojego, a więc i mojego życia, był jak najlepszym dniem. Życzę Ci, abyś realizował swoje marzenia i pasje i myślę, że życzę Ci wytrwałości i cierpliwości, abyś znosił moje nastroje i humory. No i mój drogi, wszystkiego najlepszego.